Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb mus tham txog kuv nyab Wm. Nyab Wm nyob rua lub zos Roob Qhua, lub npam Tsuas Vaj Taag, xav Xwm Npeeg, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu. Nws laus heev lawm, nws poob rau hnub 29 lub 1 hlis xyoo 2023 no. Yog lub hli peb noj tsab na, peb noj tsab 30 taag lawm, nws nyob nws poob tsis ntev no. Nws tau poob, nws laus laus ces nws txhua txhua sav nws yog taag nws sim neej li lawm. Qhov rov qhov dev, lub duab nrho rau, dim txij npoog kuv loj luas ib teb tsoom ni, kuv puav cov mov luas ni, kuv xyov ua rau cov tsam rau tuag, cov tsam rau tuag no ne. Nej koj mus pem yob mus ntsib cov luas, ces no tej thaub twg tsis pub kev. Ces no yeej tsaus ntuj tod. Tsaus ntuj no, tsis mus txhais cov kws hmo. Ces no xab txuas pem teb nyab tsaus ntuj. Tsob tsis loj mus, tsob los kuj caij tsheb xwb loj mos. Mus no tsis tig tseb mus tus nyib plab xwb txug. Peb yog, tsuas ob peb tug, tsuas roob twg mus thaij yog ua puam ua pawg rau peb ua paag tseg no, no puaj no yam tsuas puaj mus ua peb, mus ua paag tseg coob coob rau peb no. Tus yuav tso ua paag tseg coob coob mus txhaj tsis ua lam, txhaj ua paag tseg no. Neb qhab thawb kwv, kwv, neb koj txib has kwv, kuv yawg Nruas has cuab yog ib phaaj lawm. Vaj Nruas kuv txiaj Vaj Nruas ob tug ib phaaj ne. Thawj kuv nav tuag tawm, kuv txib txoj nraug yawg Pauj puag rhuav rau hauv hauv txib txoj nraug, cuab tub nyob tau tswv chov na thawj cuab nyob loo plaws. Ib phaaj kuv txiaj Vaj Nruas rau au kwv tij. Yawg Pauj tuag lawm tib si mus Vaj Nruas si mus ua luam rau nyob tig tswv chov ua loj pov kws ntawd ntawd, tsuas puag tej teb a paag puab neeg nkawd tug teb mus saud sua puav xwb. Ib tsoom kwv tij phooj ywg suav dlawg, thov txim rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg suav dlawg txawm yog cov ua tub ua nyuag ua kwv ua tij mej sab ntev kuv hab. Mej txhob xav li cas yog kuv muab coj lug tso rua saum YouTube los tso rua suav dlawg tau xub, tau ua lub chaw mov tshua peb tej tub tej nyuag tej xeeb ntxwv tom qab no suav dlawg tau xub na. Tsis thov rua mej suav dlawg lub sab ntev mej zaj txim pub rau kuv na yog muab coj lug tso rua saum YouTube kom suav dlawg tau xub xwb. Peb suav dlawg nyob zoo, peb mam li sib ntsib dlua rua txhua lub sij hawm.